Teatavasti siis Eestimaa Looduse Fond on saanud 25 aastaseks, nende sümbolloom on kes? Lendorava, õige vastus. Ja keskkonnaminister siis kinnitas täna lendorava kaitse tegevuskava järgmiseks 4 aastaks. Lendorava olukord on halb, et meil on alla 40 siis asustatud pesa või pesapaiga. Valdavalt on nad siis tänaseks päevaks seal Virumaa metsades ja plaan on jõuda 5 aastaga vähemasti 60 asustatud lendorava elupaigani. Kuidas läheb, eks me näeme, mida me selleks teeme, moodustamegi püsielupaikasid nende erinevate elupaikade vahel lennukoridore, et lendorav saaks liigelda muretult sellepärast, et kui ta maa peale satub, siis võib nugis tema ära süüa või mõni kakk näiteks. Ja ka seal, kus täna teda leitud ei ole, aga on selline sobiv elupaiga koht, siis ka seal need elupaigad säilitada, et mine tea, võibolla kulub tale marjaks ära, kui rähn on teinud sobiva pesaõnsuse lendoravale. Nii et kindlasti oluline päev Eestimaa looduskaitsjate jaoks. Aitäh!